Funny an pressrátas a dheoisibh amach líon inniu, an féidir de Fiona a intin dar lucht éisteachta nó dóibh siúd nach bhfuil ar an áras, faoi céhíd Sonas agus cad is brí le fhearsféir? Sure. Well, it's so ghfuil an fhearsféir group an Idirlín social media, so tá sé Instagram, Facebook, X agus TikTok agus Snapchat freisin, agus so go current siad messages forward le haid na daoine bínst an Idirlín agus déanann siad sais glamorization de misogynistic content agus content a means Tionchar le haid maná agus níl is socha nach bhfuil sé bháilte le haid páistí an nerd ach is é Sonas an charity is mó in éan le haid domestic violence agus le haid na seirbhísí a means ag tastal ó daoine a means sa lár de domestic violence agus is socha go bhfuil a long seirbhísí a gcuin agus tá muidábalta dul go dtí na cuairteanna le na mná agus le na páistí má tá domestic violence sa tí agus cumála sin is féidir linn túair áit le haid iad fannacht má tá siad experiencing domestic violence agus cumála sin tá helpline a gcuin agus bín an helpline le siar an eisce le haid gachtainna in éireann agus tá sé sa chathair uair le haid an seachtain ar fad, so sin iad na seirbhísí a bín muid ábailte tuairt go dtí daoine agus chuile bliain cabhraíonn Sonas le beagnach 3,000 daoine in éireann. Tá an chud is mód san daoine bhíon muid a cabhar le mná agus páistí ban agus páistí in éireann ach cumála sin uaireanta bhí muid a cabhar le fear freisin mar tá nóir is muoín daoine faoi domestic violence is stocha mín siad is muoine faoi na ban agus na páistí ach tá deaf engaged na domestic violence is iad fear I mean experiencing sin so caramid le gachtainna a bhfuil géire ar cabhar agus ar go. Okay, agus ó thaobh an fhearsféir tuigim go bhfuil Tionchar ag daoine áirithe fér ar na man thoisialta agus fiú ar na man tradiisiúnta ar fér eile agus ar bhuachaillí óga. Cad atá sibh ag lár ó thaobh comisiún na man agus fiú an taontas Eorpach Fiona? So bhálinn má bhí chora ag comisiún na man leis na social media platforms chuna de-amplify on misogynistic influencer content. Gora on content will Tionchar le haid maná agus gora on content a means occur brew maná agus fua ag na influencers mas fua lo maná níl sin má lai aonjanna go háirithe le haid daoine óga agus gora le haid bhuachaillí agus éagóirí é sinna eáil so bhálinn má bhí an chora gcuin le comisiún man chuna restrict de-amplify chur It's okay to restrict agus de-amplify and misogynistic influencer content sin mar tá sé Tionchar le haid páistí agus tá sé Tionchar le haid maná na hair an freisin.